Angle kebono sejaya tebo sini Jadi tengah tengah ha bersama terus ani mama no ini ani mama no oh sing sana ya pergi kan ya pak oh jadi nama yang cuma orang sing khắp là sẽ bổ sung bên tổng rồi chỉ ban tổng thống bin là khắp sân tổng thống sing ở mà hai má tổng là sẽ chừng ở sân sân phải cái chừng cho nó sáu giờ cái mặt này ya bà sing ở mà nó 사람 모습은 이제 Ani salah ono ani logini angle kebono sejaya teborok ani salah ono ani langmani Sengsara kebo tongsung napaya salsa jotono lama tengsani sengsara kebo tongsung napaya salsa jotono Doparo jesuk tongsak bono mudunar gana dia kaujong jeng belekeno opuronio khotiyobo jeng bokringi je kamamani abu seng saimania bukuru sugungri manlo belekeno khakhamu deni kaito bithani diaina biri tholano yasagani ba kaisa jora tabu ke bini om hayang theka samo yakari thanga tai o kisisa jora bini je khaimani o samoro belai no gobang jodino tumu no tebo bo tabu tongu tongha ke tebo gobang ko grasa mo ro sap thamu bini je thungmu ke je drama ro bo tebo khaikamu sangte nu khamu tebo bini khorno sing tebo kaham katal jamu no sing khanai man thamu ya sini tamni sanai kepala hamia sing kini tai khnagla ka bini khorang tai bini je drama khaimaro bini je masamu abro sing tai nuglaka to mahino josono hasti gana gai sini je sat mong masamu ngati dunai ro ro josono kha khamlai jak je jaga phono thang kha ko bini tong ko sang bai tong nang thang o hayungo je jaga phono thang khain hai asa thung kaham kreng thano omahi sini artist ni ni bo sing obono sano kaisa belai kheno belai khon kereng belai khon expert korokano sing tini buang ma ke gari bai baksa ke ko maruti biano ka singa sama thiban ke set no release khlanya ni bagui thang tongpru buang bai asugui ano bo samani tong min ton nung bo salsa min khorang belai ke khana to nung bo khorang belai ke ketui nung bo salsa ro samu jogoto phaikya ke belai ke sanai hene abar mo belai ke muituman kubunya bini koktui yang wan subunya ka bini je resamung o je mokol ni mukti yo hni resamung sama tiga obono no ano khak khayang
Oro samung bising tinyang tino hapara sejora pai sopai ya. Ketai kaisa kok engkang kabang abono saya yogli abong kabini belum kah. Ini belaknya kah kamani sal ini mano taming kante orok mia bunuk kana. Mia sarik ni sare noita rogo sum azagau zibugo. Sini besabung keren di hasteni. Ini rangsak butai ini mano. Sini tahu kopra tapi mor, sini semua ya kari hampai kah, aku sem, belaknya kah hamzak ini tabuk sem sini bini nok thayok haijak, bini mangkorgan awas sem tabuk, mungkin bini tu yang kisah kok sana ni musung, abung kah, angresam siang mani, bini je kaisar resam ang belaknya mutu mano abung kah, mokon limut tuyo, sama tibar 95 jokon keset rilis khalaipu malangka terus ang bono mutu mono last go program khamani gulirayo boapro sawo stage kai sawo ang rasamna yang thaitu nang stage sakat thaitu ne boapro already stroke ja latni himu mane apra mukti mayor khat mono bina ko khnai rasamung roma saka hamro stage sakat thina bosio toba dino bom salang kaone kok kita muito mana kebang mau touching ini tak so rakyat saya lama hai asa kai mau kebang kalang khaseng nobo जों जेफ्रो प्रग्रामाव थाङो बास बायदि थाङो माने लामाबो थ मोनिरि मांबो जोंनो स्पटआव सहैयो माने आमुक मरो जों बखा दंबो थांगा जों बिनि कताल जामथै नागाला गाबनो खामानिखौ बिनि जोङो जों बहाय खरसा एलम गोरों रोजाबथानि तामथानि हारमोनियाम तबला तामथानि बेखौ जागा गोरों bono kemawai kapan khasa kamai thama hema tongkha je boro no kamana mu jago mane kamana kiri jago aboro se tadi kamai thangbe amo chini to khane bagai balai khetri chung loss amti hai rasap keren tam keren boro chung komo khub kom no abon bagai o hayung ganangai chini kobro sanero khamja jaga थांनाय बिदिनो कमननि प्रजेक्टआव नि आसाम साबत नि सालकलमा लगनो बस साखामियां तमनि हाखानि खाकसामा माने कोन आमन सुरियो बै बि नग नखं बायसं बै बारखां सं बिसखां सं बर खाकसामा मानथन